ဒီမှာဆိုလည်း ဘူဒိုဇာနဲ့ ထိုးချသွားတာ။ ဟို ဒီမှာဆိုလည်း ချက်ပလက်တွေပါနော်၊ လမ်းထဲမှာ လုံးဝ ဘူဒိုဇာနဲ့ ထိုးချသွားတာ။ သူ့ဘာသူနေနေတဲ့ ကားတွေကို ဖျက်ဆီးသွားတာပါ။ ဟိုမှာ ဂိမ်းဆိုင်ကဆိုလည်း မှာ BOD က ကားကိုလည်း ဖျက်ဆီးသွားတယ်။ ဒီမှာ ပြီး ဟိုမှာ ကားတစ်စီးဆိုလည်း နှစ်စီးပေါ့၊ မှာ နှစ်စီးနော်။ ဟိုမှာ ဖျက်ဆီးသွားတာပါနော်၊ နှစ်စီး။ ဟိုမှာ ကားအကောင်းတွေကိုပဲ ဖျက်ဆီးသွားတာပါ။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Marc 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ziyan ekkán. Cainaye militeri golar fóñti fóñti Bormaye Cainar kissú buraiyó, ene de beggín bura Sinar mazé, fóñti buraiyó goillai de híine hoilla gila loizargói hoódde, inor kissú sobut ókkol. Ar intarnet bon goijjé de híyanolla bóliyore Uruba damaga ókkole habos tuillé 11wán dece. Ekkán habos neelaiyé, ziyanot mazé Bormar decitta ókkololla faida. Mozbut. Uruba damaga eto hóñc no, duniyar mazé dui lomborot kélar. Tóile Rengunor embasiye cúkuriya goijjé UN ore, Amerikar. Amerikar embasiye cúkur goijjé de ki Bormar militariye horkot iín gorédde híinor uore, horkot ziín bura gorédde híinor uore, híinore suzon gorí rakíyore hítarallá amú puan gorí faredde héndilla cis iín gorédde híanor uore de asé hítara cúkur goijjé. Aró endilla burta zalloi gari gura ókkol báñgi feladde. Beca beci ficottí riport ókkol asé, ziyanor mazé onora loi faiba beca beci cis ókkol. Ziyan ekkán Kamayu buli hoóra, Laimru. Tinzon manúic héndilla ekkán zagar asé de, telifónor riportor zoriya loi fadde maincé, net totally bon. Manúic mari baade añti gíla zedún luwa foré, híin loi eri diyére, mane taráre dakiyére murda gosái de dóro. Híin uddá no dito faitto, kiyólla bekkín hazot gole, insán hoóde híinor bekkín hazot gole. Cinar pelin inti lamer edde, inti uçér, Cinar pelin uçér, Cinar pelin lamer, garíyo kúla, pelino kúla. Tóile Kamayu hoódde, Kamayu hoódde tinzon beinna gosá diyé en hoóra. Añti gíla loiyóre baade. Aró endilla fottí cóorot mazé asé cisín. Manúic añti gíla loiyóre gosá diyé din fottí cóorot mazé asé. Toi zetókkon foijjonto ítara ottisar no goré, etón thiki faitto buliyóre acá de. Ottisar goríle zaga yíanor mazé kiyé thiki no faré, cisín duniyait dostur. Toi yar baade zaiyóre intarnet bon gorí diyóre Bormar militari ókkole ziín bura ham ókkol gorédde, híinor uore Uruba damaga 11wán dece de asé, beca beci hoó bula ókkol goijjé, beci beci dicár de asé, hotá ókkol héçe habos yíanor mazé tuli ainné, ziyánor uore niki ekkán duniyair Bormar koum ziín asé, Bormar bútore táke de koum ziín asé, ín bekkúnolla faida. Tará hoódde ki, militerire tuáñra ziyán niki burai gorór, burai yíanoré ero. Tuáñra zará pawar faiyé, taráre gosái do. Zará pawar faiyé, taráre gosái do. Dóri felaiyó de, híinoré eri do. Tuáñra ziínoré dóri felaiyó, híinoré eri do. Toi endilla cis ókkol bekkín lekíyore tuli diyé. Duniyair maincé, Bormar maincé, ziíne niki duk far, muk far, híine yíanor uore kissú acá rakér. Aró beinna de asé, Mougub hoódde híanot, ar de asé, tendar pra goijjé de Rengun mazé zedún asé, Mougub mazé, ar de asé, tendar pra goijjé de Rengunot zedún manúic ókkol asé, iín bekkúnoré hítara kemera diyóre de asé sistem banaiyé. Kemera sistem ziyán banaiyé, yían dusára kilifor mazé aññí tuliyóre di feçáiyum. Toi hé mozin tarár mobáil loi, tará loi, híinoré uggúa loi sorkari network loiyóre test gorí goríyoré, uggúa loi uggúa bazái di di, dóri, lorai lorai zaiyóre dóri, híinoré bicí nuksan gorédde. Tará honnót asé, tarár fóti tarár mobáil asé dé hétolla, tará ziyót asé, híyan mazé lof fadde. Sinot mazé cisí ba agottú lotá nelaiyé. Toi yar bade zaiyóre aró kissú kissú zagar mazé nozon mosjid uddá asé. Ommé Muni hoódde híyanot mazé de asé nozonoré guli mariyóre maijjé. Tará loizar goi de guli mariyóre híinor lis nuaiyér. Ziín guli mariyóre hodún pablike thani decót, farar bútore gólai felar, góror bútore gólai felar, guli maijjé, ítara dóri dóri gólai felar, híinor lis aiyédde. Tará dóriyoré de hodún loizar goi, híinor lis nuaiyér. Kiyá ín maredde, Bormáye marer, fóñti héçe bútore Cinó asé. Marar fóñti fóñti embulensot boijjé né, toi Cina, óre dhaktor Cina kiyá? Cina dhaktor ókkol bekkún fóñti loi aiccé. Bormár mazé sorkari ham goróinna kiyé nái de óile dhaktori goróinna hon táibo. Dhaktor ókkol de age neeli giyói. Toi dhaktor hon ainné, hon aiccé, dhaktor bekkún Cinar gín aiccé. Komiunis ziín asé, insaniyotor nuksan goré de. Ítara komiunis hoódde ki, duniyar mazé insanoré bana nuksan goró. Duniyar mazé iín accíl né, no accíl, támmo tái no faribí, ítara en hoódde. Eçé hono ki, auzubillah hoón no sa, eçé hono Allar Rosul hoódde duniyar nái. Ezzonoré maron, ezzon moron, ze maijjé íte moijjé de íte guná ói giyói, asé de íte lafot asé. Komiunis mani héndilla. Tóile hítara manúic íba garit bóri faijjé né, tarálla beggún laf. Loizaiyóre ziañta manúic añti gila, ziañta táite loi féler, añti gila siri, hoilla gila beggún loi, baade manúic gosái der, kissú maincóre, maincé deikké dóile, ar no deké dóile, ítara loizar goi. Gonar manúic óile gosái der dóile, no deké dóile, guñça loizaiyóre sirer goi de. Guñça loizai, zetókkonot zeddúr lage, eddúr lodde. Tattú ziyán lager, zetókkonot lager, hétókkonot lodde. Noóile ítare ziañta raker héndilla yó bicí táibo. Toi Ommé Muni hoódde híyanor mazé nozon manúic maijjé. Aré fer riport mozin bekkúne mili hoódde ki, Februari 1 tarík óite cúru goríyoré Marcor 20 tarík foijjonto 200or uore manúic maijjé de asé, aró 2200or uore de asé, tara manúic dóri ziyól diyé de asé. Tuáñi no fadde, kiccú kiccú maincór hotá mozin 8000 en hoór. 8000or uore tuáñi no fadde, kiccú kiccú midiya ókkole lekédde en hoór. Eçé fóñti aró bicí bicí cis ókkol roiyé. Oinno oinno gura gura midiya ókkol asé de héçe bútore kiccú táite hókaiyé. Ítara de rosmi hísabe ítara hoói no farer uá. Lekin hoódde kiccú kiccú gura gura website ókkolot, midiya ókkolot lekédde híin mozin 8000or uore maijjé en hoódde. Mariyóre 8000or uore mari tuáñi no fare en hoódde. Kiccú kiccú gura gura midiya ókkol ziín asé, híiner hoó mozin eriya. Híino ene no, híinor website asé, híine lekédde asé. Toi leká mozin 8000or uore tuáñi no fare en hoódde. Rengun Amerika teñyung eda asé bicí UN ore cúkuriya goijjé, ziyánot mazé niki hítara Bormalla buli ore muckilat ókkol ziín asé híin leká zuká gorí rakédde híyanor uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nize yó fúno, honikiyóre mone hoilé share gorí do. Beci cúkuriya.